Okej? 3,5. No mów, no co? Jeszcze 2 minuty. Jeszcze 2 minuty. No co wy gadacie jak było 4 tak dawno temu? Ja jeszcze nie otwieram. No weźcie sprawdźcie ten zegarek. U mnie jest 12, no. Tata. Którego? Później. 3, 4. Happy New Year! No to jeszcze raz za 1,5 minuty. Wszystkiego najlepszego dla was wszystkich! Dziękujemy, żeście chcieli do nas tu przyjechać i z nami spędzić ten miły czas. Nie chcę wyjść. Wow! Chyba się rozpije. Ale dobry. Szczęśliwego nowego roku, Krzysiu! Dobry szampan. Szczęśliwego nowego roku, Krysia i tata. Anitka, Kaziu, O, na zdrowie. Ręką się nie pukałem. Adaś, Kasia. Szczęśliwego nowego roku. Tata, masz butelkę.